Selamat pagi. Ini aku bikinin air kunyit, jahe, serai, madu, lemon untuk Adek. Tadi malam nggak bisa bobo ya, Dek? Iya. Tenggorokannya sakit. Iya, tadi kan Adek kan dibantuin untuk minum air hangat. Sekarang kita cobain ya, Dek. Ini. Iya. Di sini, Adek di sini. Dah, stop. Sekarang Adek mau cobain ini. Bismillah. Seger ya, Dek? Rasanya gimana, Dek? Enak. Enak ya, agak asem. Ya. Ada madunya, ada semriwing jahe yang seger. Nanti tenggorokan Adek akan Ini sangat enak. sangat enak. Cepat sehat ya, Dek ya. Ya, alhamdulillah nih Rumaisya udah mau. Tapi Livaris udah meninggal. Iya, Lik Farid sudah meninggal. Doain Lik Farid ya. Dede juga sehat-sehat.